Right now I'm in a southern province known as the largest island in Thailand. Welcome everyone to Phuket. Whoa! Phuket is Thailand's only island with provincial status, and it's renowned for its stunning seas, beautiful beaches, and abundant natural resources. Once a mining mecca, the island's ancient tin mining industry drew foreign investors from Europe and Asia, and Phuket accumulated wealth and status. But that glittering tin age has long passed, replaced by a seductive new identity, a luxury island tourism paradise. Travelers, both Thai and foreign, find themselves smitten by Phuket, a global playground for wandering souls coming for the world-class resorts, bragging rights landscapes, and every tourism activity imaginable. And then there's the food. Old Town Phuket is known as a city of gastronomy for a reason, with its own unique cuisine set to rival any other province in Thailand. In 2022, Phuket welcomed over 9 million visitors, injecting over 200 billion Thai baht into the nation's coffers. And in 2023, an expected 12 million souls will descend upon Phuket's shores, further cementing its status as the most enticing and exotic island destination in Asia. But for this visit on the Edible Story Thailand, I didn't come to Phuket for the sun, the sea, and the sand. That's for another visit. I've come to track down the recipes and the food that makes Phuket famous. This is O Tao. And this one is หมี่หุ้นซุปกระดูกหมู And this is อาปอง And this one is the almost impossible to pronounce OL. And these ones are Poppiasot Phuket. And this is Khanom Jean. Well, by this point, I think it's safe to say that Phuket is a culinary paradise in addition to a paradise of beaches and natural beauty. But it's not the curry noodles or the spicy soups that has brought me down to the Pearl of the Andaman this time. In fact, I'm after something a little bit different. In fact, it's a dessert, a cultural dessert, per se, with the peculiar name Red Tortoise Cake. Red Tortoise Cake. Yes, you heard that correctly. And it's the first time I've heard of a dessert formerly named after an animal in the shape of a tortoise shell. Knowing Thailand, there's got to be a story. So join me as we unravel the sweet mystery of Red Tortoise Cake on the Edible Story Thailand. And I'm going to go right to the source with a member of the Phuket Old Town Community Association to get the backstory on the Khnom Tao Dang, or the Red Tortoise Cake. This is อาจารย์ลีเกียรติสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมถามถึงเสื้อได้ไหมครับเสื้อแบบนี้ก็ดูสวยงามมากเลยนี่เป็นเสื้อ ขอบคุณครับ ของชาวภูเก็ตหรือเปล่าครับผ้าปาเต้เนี่ยเป็นเสน่ห์ของคนภูเก็ตแล้วก็เสน่ห์ของคนปักใต้รวมถึงชาวจีนพ้นทะเลที่อยู่แถบมาลายูพวกนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์หรือปีนังมันเป็นดีไซน์ที่มีความหลากหลายสามารถเอามาตัดเสื้อผ้าให้เกิดความสวยงามได้แล้วอาจารย์ครับผมมาที่ภูเก็ตผมอยากจะเรียนรู้ถึงขนมอย่างหนึ่งที่มีชื่อแปลกมากนั่นก็คือ Red Tortoise Cake หรือขนมเต่าแดงขนมเต่าแดงมันคืออะไรจริงๆครับขนมเต่าแดงจริงๆแล้วคนภูเก็ตเรียกว่าอังกูฮะอังก็คือสีแดงกูก็คือเต่าสีแดงนี่เป็นความเชื่อของคนจีนว่าเป็นสีมงคลไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่เป็นมงคลเนี่ยก็จะมีสีแดงไปด้วยแล้วก็มีความสวยงามส่วนกู้เองเนี่ยในภาษาจีนฮกเกี้ยนเนี่ยหมายความว่ายืนยาวหรือนานๆอย่างเช่นผมเจอคุณแดเนียลวันนี้แล้วผมไปเจอคุณแดเนียลอีก2 ปีข้างหน้าบอกว่ากูเรื่องหน้าไม่ได้เจอหน้ากันกูเรื่องนานแล้วนะที่เราไม่ได้เจอหน้ากันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำทักทายเหมือนกันต้องเล่าก่อนว่าขนมอังกูหรือว่าขนมเตาแดงก็มีความสำคัญกับคนจีนโดยเฉพาะคนจีนฮกเกี้ยนแล้วก็คนภูเก็ตที่อพยพมาแล้วเนี่ยเอาวัฒนธรรมประเพณีของตัวเองเอาเข้ามาด้วยคือไม่ได้ลืมรากเหง้าของตัวเองพอมีอย่างเช่นพิธีมงคลหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะเอาขนมอังกูเนี่ยเป็นขนมมงคลก็จะอยู่บนโต๊ะไหว้บรรพบุรุษโต๊ะไหว้เทพเจ้าไหว้เทวดาในโอกาสสำคัญเชื่อว่าจะเป็นขนมที่ชาวจีนหรือชาวภูเก็ตกินไม่บ่อยแต่ปีละครั้งหรือปีละ2 ครั้งอะไรกันเฉพาะงานพิเศษเลยใช่ไหมถ้างานพิเศษเนี่ยก็จะเป็นขนมต่อเหมือนกันก็คือวิวัฒนาการมาจากอังกูก็เป็นตัวกู
ตัวกู้นี่ก็จะมีแบบเฉพาะพิเศษช่วงเทศกาลเพาะต่อฮะเทศกาลเพาะต่อนี่ก็คล้ายๆกับศาสตร์จีนศาสตร์จีนเนี่ยของคนจีนทั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มวันที่ 15 ของเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติจีนช่วงกันยาสิงหาช่วงนี้แล้วแต่ว่าเดือนจีนนี้ไปตรงกับเดือนไหน After we talked about the Paw Festival and the large turtle pastries, I regret not being able to attend the event this year. But based on additional information we found, the word Paw means relieving others from suffering, and it could also mean performing acts of merit for the benefit of deceased relatives. The red turtle pastry, known as Tua Gu, comes from a Hokkien dialect where Tua means big and Gu means turtle. This refers to the large-sized turtle pastries made from wheat flour or noodle dough, mixed with syrup without any filling. It's then decorated with red icing on the turtle shell and is often dedicated to respected individuals or families, groups or organizations. Additionally, auspicious phrases or well-wishing words are then written on the pastry, such as good luck, prosperity, success, or gold and silver rings, and so on. The size of the turtle pastry can vary from small to large, depending on the beliefs and desires of the dedicated individuals. Nowadays, the Paw Festival is not only popular among Phuket locals, but attracts people from other provinces who want to participate in the ceremonies at the various temples, making it one of the most diverse and widely celebrated cultural events in Phuket. ผมจะมีโอกาสกินไหมหรือก็ถ้าอยากจะเรียนรู้การทำผมทำได้ไหม ทำได้ฮะแต่น่าจะเป็นอังกู อังกู อังกูตัวเล็กๆก็จะมีทำอยู่ที่บ้านเลขที่ 92 ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย Let's go Phuket Old Town is that timeless enclave on the southern part of the island I can visit countless times and always feel like I'm discovering something new. Each visit brings fresh surprises, steeped in antiquity, legacy, and the local identity preserved for hundreds of years. Old Town Phuket is a true cultural gem on the island. All right, I'm right in the heart of Old Town Phuket. I found Man 92, which is Man 92, an old heritage house, which is an absolutely beautiful location. And in honor of making traditional Thai Chinese desserts, I've worn a Southern Thai outfit, and I have a great opportunity to work with P. Noi, who's a local expert in making the red tortoise cake. So, สวัสดีครับพี่น้อยครับผม สวัสดีค่ะเดเนียล แล้วขอพายว่าพี่น้อยชุดสวยงามมากเลย อันนี้เป็นชุดแบบไหนครับ อันนี้เป็นชุดบ้าบ่าจะเป็นบ้าบ่ากับย่าหยาอันนี้เป็นบ้าบ่าซึ่งจะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงพลานากันก็จะเป็นชุดพื้นเมืองทั่วไปคือจะเห็นว่าเวลาที่มีงานมีอะไรคนจะใส่ชุดแบบนี้แต่ตอนนี้เราก็เริ่มใช้ชุดนี้เป็นชุดที่เริ่มใช้เป็นชีวิตประจำวันละ สวยมากเลย สวยมาก ผู้ชายก็ต้อง ผู้ชายเป็นบ้าบ่าผู้หญิงเป็นย่าหยา เป็น ใน ย่าห จ ยา ริงๆแล้ว อย่าบอกผมนะครับอย่าบอกจริง อันนี้คือเป็น red tortoise cake จริงเหรอครับ เลสโซโตมันสีแดงหรือเปล่าล่ะคะแล้วเป็นลายอะไรคะ ดาวแดง เขาก็เรียกขนมเต่าแดงตามตัวเต่าอะค่ะ ยังมีคำถามอันนี้ก็เป็นดาวแดง ค่ะ But these ones are green and yellow. ทำไมก็ต้องมีแบบสีหลากหลายอย่างนี้ด้วย คือดั้งเดิมคือสีแดง แต่ตอนเนี้ยสมัยเนี้ยเราจะทำเป็นหลายสีคือสีเหลืองเนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งฟักทอง อ๋อ pumpkin color แล้วก็ สี เขียว เขียวนี่ก็คือใบเตย ใบเตย pandan leaves ตัวไส้ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เราก็จะเริ่มทำหลายๆไส้เพื่อให้มันเป็นตัวเลือกของนักท่องเที่ยว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าคือว้าวนะครับ เราจะใช้อันนี้เพื่ออะไร ถ้าไม่ได้เป็นดาวแดง ที่เราเห็นพิมพ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยคนภูเก็ตเนี่ยจะอยู่กับตัวขนมเต่าแดงเนี่ยเราจะใช้ในประเพณีมงคลทุกอย่างเลย ที่ว้าวกว่าเราจะใช้ขนมเต่าเนี่ยในพิธีการเฉลิมฉลองเด็กครบ1 เดือน เหมือนกับโกนผมไฟแต่ของภูเก็ตถ้าบ้านไหนได้ลูกชายเราจะทำขนมเต่า turtles or boys แต่ถ้าบ้านไหนได้ลูกสาวเราจะทำขนมที่มันเป็นดอกท้อแบบนี้ ถ้าเราไปให้บ้านไหนเขาจะรู้เลยว่าอ๋อบ้านคุณได้ลูกสาวใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเขาจะดูจากขนมที่เราเอาไปให้ ดูมันว่ามีวัตถุดิบเยอะแยะเลย มีแค่3สิ่งที่เป็นหลักๆเลยก็มีตัวไส้ตัวแป้งแล้วก็ตัวแม่พิมพ์จะเริ่มจากการทำไส้ก่อนเลยนะคะอันนี้คือถั่วทองคือถั่วเขียวที่เราลอกเปลือกออกแล้วเราจะเอาถั่วเนี้ยนะคะไปแช่ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงแช่เสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งเราจะนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้มันสุกพอเราได้ถั่วนึ่งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาไปบดอีกบดไม่ต้องตำก็ได้ใช้บดเอาก็ได้แบบนี้ ถ้าไม่ได้นะเนี่ยฉันไม่เอาเป็นลูกเขยหรอกแบบเนี้ย This is the crushed mung bean แล้วก็เอาไปกวนใส่ด้วยกะทิ น้ำตาลเราก็จะกวนจนให้มันเหนียว เพื่อที่เอามาปั้นเป็นไส้
minutes. You can't hesitate. You can't leave it. Otherwise, it'll get all lumpy. You have to continue stirring. Sure, there's machines that do this, but she was saying making Thai style or Chinese style desserts is very therapeutic. It's like meditation. Cool way to say it. Okay, we've got this mung bean and coconut melting up into a perfect little ball. แล้วคิดยังไงครับพี่หน่อย ได้แล้วค่ะ อันนี้คือได้แล้ว หอมมากด้วย โอเค ต่อไปนี้เราก็ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้มันอุ่นๆสักนิดนึงเพื่อที่เราจะปั้นได้ ขั้นตอนต่อไปทำอะไร เราก็จะทำตัวแป้ง เราจะมีเคล็ดลับในการผสมแป้งนิดนึงนะคะ เพื่อให้แป้งนุ่มเราจะทำหัวเชื้อของแป้งโดยการตักแป้งมานิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาแป้งเนี่ยไปกวน มีคำถามครับ มันต้องเป็นแป้งข้าวเหนียว ถ้าเป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งสาลีก็ ไม่ได้เพราะแป้งข้าวเหนียวคือความเหนียวหนึบแป้งข้าวเจ้ามันจะแข็ง แป้งข้าวเหนียวนี่สื่อถึงความกลมเกลียวเหนียวแน่นมันถึงเป็นขนมที่เราทำทานในครอบครัวเพื่อให้กลมเกลียวกันในหมู่ญาติพี่น้องทีนี้เราก็จะพยายามให้แป้งที่ร้อนกับแป้งที่เย็นเนี่ยผสมกันแล้วอ้าวร้อนใช่มันร้อนมากเลยโอ้กาดอ้าวพี่หน่อยทำดีกว่าแต่พูดแรกคุณน้ำได้เดี๋ยวเราจะตัดร้อนด้วยการที่เราจะใส่กะทิกะทิเนี่ยเราจะใส่เพื่อให้แป้งมันมีรสชาติของความหอมเวลาที่เรานึ่งนะคะทำไมก็ต้องใช้มือด้วยครับคือมือเนี่ยมันจะทำให้เราสัมผัสตัวเนื้อแป้งได้แต่ถ้าเราใช้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้สัมผัสกับเนื้อแป้งเราจะไม่รู้ว่าแป้งมันเหนียวนุ่มขนาดไหนแล้วก็ทีนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหารทีนี้เราก็จะหยดน้ำลงไปเราจะใส่ทีละนิดๆนะคะ One of the things I've learned on this experience, one of the things I love about making all these different types of khanom or Thai desserts, Thai Chinese desserts, is how inexact the measurements seem, to me at least. It's a few spoonfuls of that, a few scoops of this, a little bit of this, a little bit of that. And there seems to be no exact measurements, and it always depends on the wisdom of the master, the wisdom of the person making it, and how often you actually just get your hands right into the dough, right into the sauce, right into the whatever it is you're making. It's very labor intensive, but I feel like all these dishes on the Edible Story, it's like a labor of love, and it's fun. This is our dough, all right, freshly kneaded, a little bit of coconut milk, put it in there. เราก็จะเซตไว้รอ15 นาที ซึ่งต่อไปนี้ก็ต้องทำอะไรครับ เราก็จะปั้นไส้ให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ All right, this seems easy enough. Next step, we take our filling, the mung bean coconut milk filling, roll it into nice little balls. It looks like a long gun, actually. เอาใช้มือเดียวเก่งมาก ฝีมือของเรา perfect เป๊ะมาก ซึ่งเราได้ไส้ที่เป็นวงกลมแล้ว ต่อไปนี้ต้องทำอะไรครับ เราจะเอาน้ำมันนะคะทาใบตองเพื่อที่จะรองเต่าเวลาที่เราปั้นเต่าเขาออกมาเราจะวางบนใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งเพื่อไม่ให้มันติดใบตองเราจะเริ่มทำเต่าแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะหยิบแป้งมาให้มันปริมาณเท่ากับตัวไส้เราก็จะทำให้มันแบนๆทำให้มันบางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าแป้งขนมเนี่ยมันจะต้องบางถ้ามันหนาแบบนี้มันจะกินไม่อร่อยไส้ใส่เข้าไปแล้วเราก็จะห่อเลยทำไมเราต้องทำให้มันเป็นแบบนี้เพื่อที่เราจะทำให้แป้งเนี่ยมันบางเสมอกันเขาบอกว่าเวลาเคาะเต่าเนี่ยห้ามตกพื้นเพราะเต่าคือโชคลาภถ้าคุณทำเต่าตกปุ๊บเนี่ยโชคลาภคุณหายหมดเลยเคาะสิ I have made a turtle, our red tortoise. Now we put it on the plate before we steam it. And now, the magical moment, 9 minutes have passed. Wow, whoa, look at that! These are so much redder and brighter. This is our production. I'm gonna start straight out of the steamer. Red tortoise cake. Oh, that's good. Good, younger. Chewy. But what I love, it is not sweet. It's this nice, earthy mixture of the mung bean, the coconut. It's a bit chewy and marshmallowy, but good, better than good. So
I've heard that the red tortoise cake is only served on very auspicious occasions, Chinese New Year, as well as the festival in September called Pato, and on certain auspicious occasions like the birth of a child. If it's a boy, it's a turtle. If it's a girl, it's this lovely floral cake. But, I was saying, these days, it's really hard to find these, even at festivals and at marketplaces, once or twice a year only. So, if we go and give it to other people, what does it signify? Does it have some special meaning? ถ้าเราไปให้คนอื่นช่วงปกติอย่างนี้เป็นวันอาทิตย์จะมีความหมายพิเศษไหมก็เหมือนเราไปอวยพรให้เขาโชคดี มีอายุยืน สุขภาพแข็งแรง จริงๆ แล้วนอกจากเทศกาลที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ย เราสามารถเอาไปให้ญาติผู้ใหญ่ได้เป็นวันเกิดได้ แล้วก็อวยพรให้ท่านอายุยืน Cool. For long life, prosperity, longevity, health. You can also give it to elders on their birthday to signify stay with us for the next 50, 70 years. Have long life. Luck, the little symbols on the top are about longevity, prosperity, wealth, luck, fortune. So, like so many things in Thai and Thai Chinese culture, these desserts have actually a very deeply embedded meaning that if you just saw them on the side of the road, you probably wouldn't know. But because we're lucky doing the Edible Story Thailand, we get it right from the source. ตกลงถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปแจกจ่ายอยากให้ฝรั่งนักท่องเที่ยวมาลองชิมด้วยให้เขาได้ชิมว่ามันอร่อยแค่ไหนใช่ All right, we are standing right in the middle of Talat Yai, Lat Yai, and this is the thing I love about Phuket. Everybody knows it's famous for beaches and natural beauty, but everybody from around the world comes right here. Right now, I'm with someone very important, the president of the Phuket Old Town Association, พี่คานผมเห็นว่าพี่คานเป็นหนึ่งในคนที่กำลังรักษาวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรือการแต่งกายหรือของเย็นแบบโบราณของชาวภูเก็ตแล้วสำหรับคุณเป็นชาวภูเก็ตมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกยังไงว่าผมเป็น preserver of culture แบบนี้ก็รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราถ้าเราไม่ช่วยบ้านของเราแล้วเราจะช่วยที่ไหนก่อนแล้วก็เราเริ่มต้นคนเดียวไม่ได้เราต้องชักชวนคนอื่นด้วยและที่สำคัญที่สุดถ้าเมืองมันเติบโตเมืองเจริญเนี่ยทุกคนก็มีรายได้ทุกคนก็มีความสุขนะครับเราจะไม่ยอมอยู่กับสิ่งที่จะได้รับวัฒนธรรมมาที่ดีนะครับแต่ว่ามันเงียบหายไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพลิกฟื้นเมืองขึ้นมาให้ได้โดยภาคของประชาชนแล้วก็อาศัยเครือข่ายของภาครัฐเข้ามาด้วยกันต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันอนุรักษ์ย่านเมืองเก่าของเราก็ทำให้วันนี้เนี่ยเมืองเก่ามันมีชีวิตขึ้นมาเขาบอกว่าเที่ยวภูเก็ตให้ครบต้องจบที่ไหนครับต้องจบที่ย่านเก่าใช่แล้วครับเที่ยวภูเก็ตให้ครบต้องจบที่ย่านเก่าครับ Old Town Phuket architecture is absolutely stunning. Well, for me, the red tortoise cake certainly has a bigger, bolder taste than the sum of its parts. And to me, this khnom dao dang actually represents something that's very unique and cool and special about Phuket. Phuket, of course, is an island known for bringing travelers from around the world to its ultra-luxury resorts and incredible range of amenities and activities. So beneath that globally famous veneer, it might be easy to forget that there's been a culture here, a unique local culture, long, long before we travelers arrived. So red tortoise cake, to me, is a symbol of that culture's connection to its own past, preserving it, cherishing it, sharing it. And Phuket is a world-class destination, not just for the beauty of its beaches, but for the beauty of its traditions and local culture, illustrated by a unique historical snack. And for me, it's another fascinating bite of the Edible Story Thailand. Well,